Baengh orn ih ndorm cuotv daaih gorngv gouv oc. Ih hnoi se zeiz 2024 เดือน 9 ปี เดือน 9 วันที่ 24 วันอังคาร zeiz mbuo mienh nyei japc zaanh hnyangx 8 hlaax 22 hnoi, gueic mauz, gueic youz hlaax, fiem mauz hnoi, mingh tangh yaangh doz, weiv sokv oc. Ih ndorm cuotv daaih gorngv gouv. Jangx zuqc wuov dauh gorx yiem huov maengx Taiv deic, bungx jiem-fin. Ninh naaic gaax naaiv janx-caangv mangv naaiv zoux haaix nyungc, ninh mbuo gueic jei yaac cuotv daaih yaac kungx mingh hlutv mbiauh hnangv, zuangx mbiauh daaih hlutv mbiauh hnangv. Naaic gaax yie hiuv duqv m'diuh gouv nyei fai nor, yie gorngv ih hnoi yie aengx gorngv deix bun ninh muangx oc. Gorngv daaih, yietv daaih bun ninh muangx, nyeic daaih gorngv taux bun lungh ndiev mbuo Iu-Mienh dorn naaiv loz-hnoi nyei gouv duqv zien fai jaav mv hiuv, mbuo haiz mienh gox mienh loz-hnoi gorngv daaih. Liuz yie jiez gorn gorngv mingh aqv, naaiv se gorngv naaic janx-caangv mangv hlutv mbiauh nyei gouv. Naaic mv weic haaix nyungc, loz-hnoi maaih dauh ong nor, ninh nyei mbuox yaac mv hiuv aqv. Ninh mbuo duqv daaih mbu'ziex baeqv hnyangx yaac mv hiuv, haiz gorngv loz-hnoi hnangv. M'dauh ong aqv mingh suiv siang-dorngx mingh yiem. Wuov siang-dorngx naaic se domh gemh lomc, maaih mbaengx lomc camv, mbingh jienv camv. Nor, ninh mbuo zoux liangx zoux ndeic daaih mbing yaac kungx mingh bouh ninh mbuo fanh mbouh lo haaix nquaiv, ninh mbuo ga'maeqc nyanc dauh ong aqv, mingh buonv deix mbing. Mbing naaic se loz-hnoi daaih nzuih ndaauv nyei, daaih oix hnangv wuov ndau jiepv lo haaix wuov. Liuz nor, ninh mingh buonv aqv, kungx ginv mbing ong buonv, hlo deix wuov buonv. Buonv buonv gau mbing gouv deix naaic ninh buonv nzengc mi'aqv. Aav, dauh mbing gux mbing hungh naaic ninh mbuox ninh nzengc aqv, ninh mbuo mienh aah, nzengc deix mv camv aqv, duqv maaih 18 dauh mbing nyeiz. Liuz nor, mbing naaic ziouc caangh laangh daaih liuz mingh weic dengv dangv jienv, dauh ong aengx mingh saau buonv. Nor deix mbing tiux cuotv daaih zorqv jienv. Hnoi duqv ninh orqc mienv mv zoux ziouv fai mbing cuotv nor, ninh buonv congx yaac mv mbeux. Liuz nor deix mbing mingh caa dorh jienv ninh mingh, zorqv jienv ninh mingh, gorngv duqv mingh taux huaav liuz duqv mingh nyanc aqv, bun mbing hungh mangc dangh, dauh domh mbing gux naaic mangc dangh. Ninh dorh jienv mingh taux mbing gux mangc mangc, ninh gorngv, Aav, zorqv lui-houx bitv huv nzengc liuz, naaiv gouv niaa, naaiv mangc gaax naaiv jaaix zungv gauh hlo mbing ong nyei jaaix, siev mv duqv, siev mv duqv nyanc. Mbuo yaac mv maaih mbing gouv aqv. Dorh daaih nongc zoux nqox hnangv. Naaiv ziouc oix zuqc gan naaic mbing gux yiem. Mv mingh haaix aqv, dorh mingh yiem huaav mbaengx, norm mbaengx ngaamh naaic, ninh wuov benx mbing biormh. Yiem jienv naaic liuz mingh haaix bung naaic mbing dorh jienv mingh, gaeng jienv mingh hnangv, ninh ganh mingh zungv mv duqv. Mv haih maaih jauv cuotv haaix ndau bun ninh wuonx jienv naaic taux mbing gux yiem maaic mbing nyeiz buoqv mbing dorn buoqv mbing fun mbing faqv mingh lorz biouv lorz ga'naaiv daaih bun nyanc. Gan mbing gux yiem maaic mbing gux haaix yaauc niaa, naaic jaaix hlo nyei, gauh hlo mbing ong nyei jaaix. Nor gan liuz aengx buoqv mbing sieqv mbing lunx deix naaic aengx heuc ninh gan. O, gan gau ziouc maaih gu'nguaaz nzengc aqv, ziangh guanh mbing maaih gu'nguaaz nzengc aqv. Maaih daaih maaih deix yungz daaih aqv, yaac benx mienh ziangh sin yaac mv cuotv biei, cuotv deix m'nqorngv. Buoz nyungc daaih dungx mienh nzengc benx mienh. Maaih deix aqv ziouc benx mbing, mbing ziouc aengx ganh aengx gai pan aqv. Ziouc baengx ndaauv hmien hnangv mienh nyei, buoz-zaux hnangv mienh nyei. Liuz nor yaac cuotv ziangh sin cuotv biei. Yungz guanh fu'jueiv daaih liuz nor, mv haih nor zoux aqv. M'dauh ong ziouc mbuox mbing, Yie gorqv taux mbuo, yie buonv gau mbuo nqox daic nzengc liuz, ih zanc yie dorh mbuo daaih duqv fu'jueiv nzengc aqv. Dorn gorqv maaih, sieqv gorqv maaih. Liuz aeqv, aengx maaih deix yaac mv hnangv doic. Taux doic yiem daaih mv benx liuz, yie oix zuqc dorh hnangv yie wuov deix mingh. Mbuo meih aeqv, dorh dongh cuotv biei wuov deix mingh yiem lomc lorz nyanc. Yie mbuo naaic aeqv, oix zuqc zoux liangx zoux ndeic. Mbuo naaic aeqv, mingh gaeqv ndiangx-biouv nyanc duqv aqv nor. Mbing gunx daaih lorz heuc mbing m'buoqv mbing ceix daaih mingh mbienv wuov la'bieiv zorqv duqv yietc ndunh jiem hlo nyei daaih bun ninh dorh jienv nzuonx dorh mingh goux mv deix fu'jueiv orv nor. Mv nzunc hnoi aqv, ninh dauh ong zaih dorh jienv deix naaic nzuonx daaih zoux liangx zoux ndeic, zoux daaih yaac mv haih gaatv, ceix daaih zuotc jienv mbing hlutv, maaih eix leiz daaih zuotc jienv mbing hlutv hnangv. Mv haih gaatv mbiauh, mv haih zoux hnangv nor. Liuz mbing dorh jienv wuov guanh aeqv, mingh, ceix daaih mingh nyanc biouv lo haaix, mingh huaax mingh gaeqv ndiangx-biouv lo haaix nyanc. Ceix daaih ih zanc naaic mbing hnangv mienh nor, liuz nor, yaac mv haih gorngv waac deix naaic. Dongh wuov ndaai nyei dauh ong dorh nzuonx deix naaic ziouc benx Janx-Buoz-Touv. Ceix daaih zoux liangx zoux ndeic daaih liuz, mv haih gaatv, ceix daaih nongc buoz hlutv hnangv mbing nor hlutv daaih lorz ga'naaiv dapv hnangv nor, ninh nyei gouv aqv hnangv nor. Mv diuh gouv aqv, gorngv deix hnangv nor bun doic muangx. Laanh dauh ong buonv gau deix mbing aqv, deix naaic mbing duqv mingh tengx ninh mbuo zoux nqox mingh. Wuov ndaai nyei ceix daaih duqv ih zanc naaic mbing-fun mbing-faqv daaih hnangv mienh naaic, nzuqc baengx yaac nangv nzengc aqv, daaih hmien mangc jienv mienh, m'zing hnyouv mangc jienv mienh, m'normh mangc jienv mienh liuz ziangh sin cuotv biei hnangv nor. Diuh gouv aqv, yie gorngv nzengc njiec mbuo naaiv oc.